Құрметті Түркістан қаласының тұрғындарының назарына. Қазақи нақыштағы Enjoy кафесі сіздерге ұмытылмас мереке ұйымдастырудың ең үздік орындарына айналды. Кең әрі жайлы банкет залымыз бір уақытта 90 адамды қабылдай алады. Интерьеріміз қазақтың ұлттық нақышымен өрілген, дәстүрлі әрі заманауи элементтермен толықтырылған ерекше үлгі. Асыңыз бізде тек сапалы және дәмді ғана емес, сонымен қатар қазақтың ас мәзірін заманауи талаптармен үйлестіре дайындалған. Қазақи дәстүрлер бойынша маңызды күндеріңізді біздің киіз үйде атап өтіңіз. Құдалық, бесік той, тұсаукесер, сүндет той, 40 жас және 50 жас мерейтойлары, сырға салу және басқа да салтанаттар. Біз сіздерді ерекше мерекелік атмосферамен және жоғары сапалы қызметпен қарсы аламыз.